Talvel kanda tuleb mütse, salle, poisid teevad lumepalle, viskavad ja sihivad, täpselt vastast rihivad. Aga äkki jõulumees seisab täpselt poiste ees, kohe tabab teda vise. Kord päkapikk ma olin ise, mõistab jõulumees hea, müts viltu peas. Palju vahvaid jõulusalme jõuluvanale ettekandmiseks leiab Indrek Raudkivi raamatust Ükskord päkapikk ma olin ise.